Өтөкүнүнөн эфирге сонундары көрөгөт студияга Татьяна Филиппова. Маңнай сүрүн сонундан билгендерим. Республика Бахлыгайсы Николаев билүү улугугар үлөлөр бүгүн промышленный нэхиленелек пунларга объекттери билисте. Сунтардагы баһарны Чаз Бейдин күйүнөн спортивный полигону туттан. Байыстар баһарга белемненелергер көмө болар. Сахан-Родный Сурьячыда бөдөн общественный политический деятель Сафрон Данилов төрөбүтө сүй сахын беледи, кекке дирәхін болла. Республика Бахалгайсы Николаев бүлүү улугугар үлөлөр бүгүн промышленный нэхиленелек пунларга ЯТЭК тарелте социальный эпитнес программатын итинен оңорбут объекттерин көрдө. Компания кыхыл сыр бөхөлүгөр үлөнү ыытар итенне арас экологической көмө тирех болар акцияны сүрүндүр. Санаттакка 2000 сүрбө сылтан бөхөлөккө теңинен үйүнү сайды керехете болар хазда бирэге үлөлөтөлөр. Мантан соргото номно түмүктенен турар. Колбура Красная Горка ден комплекска сүрбө коттедж же тутулубута. Бүгүн сүрбө икки номердеги саңа склажнаны туту үлөтө сакланна. Луганская и Донецкая лохтоохтора саха сириттен 7 тонна гуманитарный көмөнү тутуктара. Республика жоно таңагы сабы күннөгү туттар малы продуктаны комуйдулар. Бу инине өссө 2 тоннаны кулун тутарга ыйпыттара. Сихли Екатерина Мозова кепсир. Виктория Эверстова Жакутской аэропортун складын бир тута өлөйте. Кини көрөн истен ыйан керден бербитнен тагас малсал чуа адырыгын булар. Холобур бу кишеляктик сууланан тагыр суруктах бижиктех жаактар Луганской вана Донецкой областырга адрастамыттар. Төт партия карар бүппүт. Общей яхана 2 тонна курдук болар. Диспетчер документ составляйдыр, почтово-грузовой ведомостен. Оно грузчиктарга передает, грузчиктар меха кареллер. Оно по номеру грузового авианакладного кормит загрузка лыва склада. Жоннук үлэхиттер 2 тонна гуманитарны көмөнү бийриде бычыграппакка массынага тиеллер. Салгы көтөр алга сүйрөр суолунан киллерен кыстыллар. Кулун тутар 19 күнүгер бастыгы көмө ипинник айынабыта. Онтон сорого Аллара Новгородка, Украинаттан Куатан Тибит, Донецкой, Луганской олохтохтургар анамыта. Онтон 2 сырыйга республикаттан казда бүк элбек 7 тонна көмө болла. Ону туақта омны суақ сағас ренжоны бардохомуйда. И санатыттан муста. Ыра котул устартан кытта предпринимателлер культура уэра олэхеттере көхтөхті кыттан кылааттарын киллердилер. Бу сахайрин олохтохтору, сахайрин компаниялара, предприятиялара, бу гуманитарны гуру велемне битригер. Беге бу тасын министерстерин татыттан олохан мақталбытын тердеккін барабыт. Бу билинген адалах кенге мачолохан көмөнү оңорбут күтөрдүм. Амарах болу арас устук кемге көмөлөхүү кии үтүөмайгыта. Сахас ренжоно күннөгү туттар малы салы серге ого таңагын продуктаны билген дагыны киллере тураллар. Биеха бу гуманитарный пунга доброволистер көмөлөхтөрүн хеп. Кинлер көмөлөхтөрүн бара булактан тон бу добро руден сайка регистрацияланганнар время помогать тен акцияны буланнар саяпка бердиктерин бигиннери манна Луганская вана Донецкая олохтохтургар көмөт ихигин быспат гуманитарны көмөнү тутар пун сарсырда уанчастан кие алтага дери ана агас. Екатерина Мосова, Саргылана Неустроева, Артем Алексеев, Жакутскай. Роспотребнадзор саха сиринеяга салатыгар ихитиндер биттеринен республикага кенники кемге агыс тыгынча 410 хеттекиги орвинан ылжыбыта белетенне. Мантан 711 бырыгын огаймак сүрбө 9 бырыгын улахан жон. Балагыне пит барогу сүрбө 2 сылай агыс дэхэти бырыгынынан куохарар ден билдиреллер. Аспыт неделе түмүгүнен нэхилени ортотугар ордук А көрүн вирус тарганыта ордук. Үрдүк. Оттан коронавирусынан ылжы балыгынетин билгендерде кайым Жакутскайга 4-4 мирнеге намыңа каңаласка 6-лы аммага меңеге өлөхмеге 5-ти кихи кырыйда. Ковидка сутулуу өссө 10 хетте улуска билетенер, онной 2-тен 4-ке дери ылжы түбелдете билетенер. Аспыт күн лабораториялар 3-тыгынчы кереңе анализи бирбиркелетилер. Сунтардагы баһарны Чаз Бейдин күйүнөн спортивный полигону туттан. Байыстар баһарга белемненелерге көмө болар. Бу Чаз быйыл 5-5 сылдагы үбүлөйүн белетир. Сихли Нургана Харчасова кепсир.
Сунтардағы бахарына час түрт караулах кенелер бүгір өрияқтарын чыңетен берер сылтын ұяқсын бейелерін истерегер күрағы ұйталылар. Білі бәлік ұлығығар күректе яс бұта, маңнай гэтін, дыма камераға ол бұта, газдыма защитна служба ден, нұхынтар хаманы табастан тұрыр. Бұл бұруала қамыра білеген ағыяқ сөкінденден кейі қараға ағыер бұруатынан толуға онуаққа байыстар лабирин күрдіксері арас мағылдары ағаннар көмеған адиятшыны бұйықтыра. Бұруаттан чағайбат уоту күтті оқсығар байыстар маннық тұргутуыны ағын әтқаан өттінен онына психологическай бәлімнәк болалар. Внимание! Марш! Жигнәк бахарғы сылжар күрдік балығыдняны өскеттен түйі ұғы тахарылар, камера ихигер анал мұхоллар балылар. Ихигер болығына предприятия түйір ақан бар түксен, чоқчай хаджан, хыллы хаджан, барты бұру, кейі білі, маскатын ұғылады уже бұруға чашайар күрдік, барты білі естественне тоқ күрдік. Состояние пострадашыва. Ағыз минуте ихигер бұхатчылар тағыджа салғынға тағыстылар, әче ятчыға салғы бастық көме оңы хұллар. Бұруаға қаддақ коллективына бәйбіт, керімет лишна хастапыны күтті үлелет бітігер. Бәйбіт, маңны көйін кәпсеттір көйін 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 дымакамераға. Спортивный полигону личный состав бәйтін күйінен тұтан бұқұрдық ұқсаллақ бұғы ғамайғыға бәлемнәк болалылара сетихілдер. Нүргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Саха телевидениеті, Сунтар. Бұл тұй қағайыстыватын министерістіветін сылғы базатын тұтуға ғыранын татыл ұғыттан түйет қағайысты балла. Үдік көлі лоқтауға Людмила Цой, бергі түрәбітерін күтті күттіған түнші 992 сылтан сыспай селяғы етінен жартынар. Бір беттін сағламытқа айыстыва күн бүгін 15 өрге тиетін үйді. Ботуттан тақса салыстата сыралақ үлі түміге. Дерағынып, хүйдерден ұбайдақ бұд, оны бір белі әдеуд, оңқа бұд, хылай тұр өбет, онтан ұқсам бұд, тұқтаты бұд, бәйбіт, үйтен көріққа дейін. Үнен ұбайбан ар мақтына ғанымын ол. Түріпті олар, хылай тұр Қағайыстыба сылтақсарғар 105-200 тонна отына ады. Кәнікі 5 сылға сылғыға ұстық жыл сатылаты ден Павел Константинович кәпсер. Тұруқтыр мәттіғ, бұл тұруқтыр олам мәттіғ. Бұл опыт тибәт, отырлас бөппіт, 200 тонна, күлдің атлас бөппіт. Онына болады оғылды бұд. Гірнулері бұндай от кейттен алам бұд, оны еді әді бұ Қағайысты бөретін чепшілерге Павел Константинович бәттәқай от соғыру теметтен ерден оңырын абраны сылджар. Бұн нені ұлқан ұрылуынлары сырғылағы атынан кәрие сылджан тарғатар әтім дейір. Бұл ұлғаны лом, 2 метр ламаны көддірі. Бұл ұрылуыны көддір асты бұд, оны анырат өттен қатамын. Оны тоққа бары, бұранды соғыр, масынды соғыр. Ұлылар бастан база тұтталарғар да ревнеттен синтейтші күрдіға. Келін нәхілі кәңен итерген жиы от әлбән номну кейін сиратыран тұрар. Ол дайын болу сылғы оғылынұры ұтда сүгін әбәті бар сол. Сылғы оғылынұрын әлбәқ өленінар ұвай де қанада әріменіне. Көғыры тұралар, үдер дағыны, аны түрі өкпінің дәребіне таға болын ұттар тұталар, ғылайы ұттар дәмір әйділілер ағай. Оны қайтақтығы Қағайыстыға бұйыл сылғы базатын тұтылға көмі қартшыға тігісті. Оның саңа тұту сылғақ санын әлбәті сүрін сұрык болар. Вера Матвеева, Степан Фастыров, Саха телевидениеті, Таатта. Саха асысыр сүйіс сылын көрсертір әхінлерден бір бастықынан Саха народный сұруя атшыта бөдің общественный политический деятел. Сафрон Данилов түрі өбіті сүйіс сағын ұруйду анырлынна. Улықан түрі әхіні білет өнерден ғорнайдағы ұстыр бөлік бұт материалы. Бастатан туран бір дойдулақтара сүйгірі әйтшілері республика общественныға. Аспыт сылға жокузғай қорат кейінігер оңғылы бұд. Ені бі Даниловтар өйдібіннік мәгәт астырғар, ұлубайдар бұд сырдық аттырғар сүйгіруен себекке жүрбәтін ұрдылар. Бүкін Сафрон Петрович кіргіттара Вера Онна Любов Даниловалар. Ағалары тердінші сыл ұстаты сұруй бұд бәлеті әхіннерін, толқұйдарын түмен оңыр бұд. Жоғыз әрәрі біліңі кемге, ордық үтчат жоңы ұлыс туғанна ғуанна тоғастоғ, нұрот жылғата кенігені сүріқті әділер.
Данилов тарюренечилере кенилере олус итгылыр, атырын уетитерге үгіс сыраты нурбуд. Николай Винокуров урсун бұғатчы үлелеген кейри тылын сұрген қалар бұта, икки бүксу алталақ болла. Холовра үтчат қалын келгеттен чағыер кемегер, хитинник кенеге нада бит бұғылақ. Этинне білі көвінтінсен сәдеуі күрдіқ самай, сүмете самай надалаға эти кенеге хумуллан келбит. Салгы сақа театргар апчественес кыттыла хулахан муннях тарелінне. Манна Сафрон Данилов олоғын устата толкуйда бытсаналара, турулақты коқсус бұджалалара ұрыталынылар. Кеннер балалара табияға олоқ таз істені кеннеге тіжер күрдіп кеннер кеннеліттен. Инни бітін тұн ұям бет бет, сулы аспыт, сұры ашылар болалар. Бұ сақа театргар бол бұта әме тұғынан осториялақ, Сафрон Петрович кемегер сақа театргар әме өркемін өлләбет бұ театрға өлір артистарын күтті, хақат ұлын литературатын чөчөй бұд кеннер жоңғы тердер өйдерін ханаларын ұрытыс бұд. Вера Сафроновна икки улуу суруячылар Данил Аптар, онны кудуугунюк Афанасий Осипов. Төлкөлөрү түстөмөт өң бордаах боралаахын ураты карасанар сирдер кеккелергер киллерер тугунан этиитин Мустубут Джон Сергей ылынна. Адлена Тастырова, Ида Наговицына, Михаил Мардовской, Михута, Иван Слепцов, Джокускай. Москваға сақа эстрадатын ырыгыта Алексей Егоров өркен сольный концерт болды. Кене мұз концерт хол сынаға саңа программаны тұруыран айыр өлетін білгендерді. Сақалыны тәне омықты ырылыры Москваға олырыр бір дөйдулы ақтырыгар. Ырыны тойгы сеңен әйтшілерге біліқті әйті. Жорот әрәйін екі час ұстата тыннақ доғылғынан барды. Дойдудуттан келен сақалы ырылыры біліқті әйтін мен ақпараты арты соттан бәдініме идетін. Петь не курдук полар дианы уно лен ван нагелан кытты упыт, ведь уже этер кыдлы сыл бутэ хитиспе курдук полар упыт. Вот. Бәбет нашу дуду дуду дуду, звуга нашу ебет. Вот. Москва лохту актара, бит ойду лахтар бутэгар барагатар махтал бутын терде бет. Манан күніскі сонуны түміктейбін, әтенге болың, чеген сылжың күрсе қадері.